haino hai jotono no belai nakarmung ma sano. Ang bar bar connect khainani try khai tongo, but due to poor internet connection, disconnect wngwi thango. Tabo ang kisa phatarogo se phaiwi live taisa connect khainani bagwi ang chaitogwi tongo. Haino hai jotono no hambai, tei joto live nai tongnai khapangni takhuk tei bukhuk songno hambai ma rwo. Internet connection poor ni bagwi ang kaham khe connection khlai maya wng tongkha, tai jora jorao disconnect wngwi thang thangwi tongkha. Kok kha abo se je tini press meet khaijakma nukmani Tipraland State Party eba khe TSP. Hai khe ba je chini okra rokni bisingo je press meet khaijak tongma rokno nugwi wngya phano ang thasingo saka more than 40 calls rok ani oro hai khe na. Tei bororok obono twi belai khe kha khamjak, bwkha baijak, uanajak, tei worry wngjak hai se future o chini Tipra Motha ba dophani samung khainairok, hano hamjaknairok, dophano hamjaknairok ni situation tamo wngnai, abo hai khe borok swngbaikha. Tai kaisa kuisu borok ano ombo saka je kisa live rok khaimani bisingtwi live o kisa haiwi clear kisa khaigadi hinwi. Ang o kokno sanani muchungo, o je time o Tipraland State Party eba Tipra Motha abo important ya. Important hwnkha hwnkhe dophani bagwi constitutional solution eba khe Greater Tipraland manani abo se one of the most important chini bagwi. O je constitutional solution ni bagwi hajar hajar borok one last fight no support khainani bagwi kunu CPM political party hinwi ya, Congress political party hinwi ya, eba khe BJP political party hinwi ya, jotto borok no nijini own political party no yakarwi dophani bagwi Maharaj no logi risinai hinwi, hani bubagra no logi risinai, tei bubagra ni bisingtwi chini ha je sekjak tongmani, rights je sekjak tongmani, dophani bagwi je chwng thanai 7 decades ni sai bisi eba khe 70 bosor ni sai bisi je chwng sekjak tongmani, obono naphinai hinwi se chwng tini bubagra ni leadership ni bisingo jotono thansa ni mario hayu. Aboni bagwi important kunu political party ya, khwna Tipra Motha party ni bumung oino phano wngmano, ba kubuni political party ni bumung oino phano wngmano, but important hwnkhe dophano rwnani something, dophani bagwi mannani hai se. Dophani bagwi je jwngjal kwlai tongmani oboni yoknani. Tini 2026 delimitation hai tongo, jotono saimano. Tabuk judi chwng thansa wngyawi tongkha hwnkhe, kaklai kuklai wnglaikha hwnkhe, seat tei post no twi seklai chwng judi khakjagwi tongkha hwnkhe, abo totally Government of India chini Tiprasano teibo ignore khlainai, Government of India chini Tiprasani bagwi teibo chaya uansuknai. Aboni bagwi o je jorao, it's one of the most important time that we all be together, we all should be together and should fight. Thansa khai chwng fight ma khainai, obo se important. Tabuk tini je chwng nukmani, chwng borokno belai khe hamjago, chini sir Sridam, chini sir Dinesh, tei joto adong songrokno chwng hamjago. Chwng siklarok jothesto phan thonjak, kha kwrak khai wngkha bachajak, tei siklarok any jagao, any situation o chwng fight khainani bagwi ready. Kwbangma siklarok nijini nok nukhungno yakarwi, siklarok nijini bihikrokno yakarwi, nijini ma babuno yakarwi, dophani bagwi himnai hinwi tamo hor, tamo phung, tamo sal chwng chaitogwino himlai tongo. Tai chini okra bororok judino obo hai khe kaklai phuilai wng tongkha hwnkhe, chwng teibo bwkha baio, chini siklarok obono twi dukhu nango. Am bagwi ang request khainani muchungo, chwng sikla rok torof theke request khaina muchungo, o jorao kaklainani, kuklainani ya, jotono thansa khaiwi bubagrano logi rwui je chini dabi mannani, obono twi chwng fight ma khlainai. Tei Government of India tabuk norok nukkhwna, teibo uanama sinsa bill rok parliament rogo tubunani nai tongo. Bwskangni 18 September to 22 September o special parliament session ringjak. Nini Prahlad Joshi je BJP ni leadership ni bisingtwi ringjak. Tai ombo nugwi mankha na One Nation One Poll ni bagwi tabuk je former President Ramnath Kovind ni leadership bai kaisa committee chongjagwi tongmani. O jorao jodi kaklai tongkha hwnkhe, dopha bai dopha jodi chwng kaklai tongkha hwnkhe, chwng je manna tongmani abo manya wngnai. Haino hai tabuk lerma hai tai 5 years chwng ma nasingjao nai. Aboni bagwi request khainani muchungo chini senior leaders rokno, jotono chwng belai khe sikla rok chwng jotono thansa khaiwi logi rwnani bagwi ready tongo, bubagrani logi rwui tongo. Norok haino hai walaiya karwi nok bisingni je walaimung, nok bisingni je kha salaimung, nok bisingni je kha kheklaimung, abo nok bisingono pailaiwi bairao nongkhoryawi bubagrani bisingtwi choba khlaiwi chwng thansani bisingtwi phaimanani bagwi jotono request khainani muchungo hai si. Tai kwbangma bororok uanajago, tabuk tamung sinai, Motha bada bai sinai, kwbangma borok yakarwi thangkha, naidi, je yakarnai yakarwi thangthu, je thangnai thangwi tongthu, phiya a yakarwi thangnai rokno bo chwng o kokno sanani muchungo, BJP hai political party o thangwi, CPM hai political party o thangwi, eba hai Congress hai political party o thangwi, post simi mani manano, seat mani manano, rang mani manano, but bwkha khulugwi dophani bagwi samung tangnani kunu dino scope manglak hai si. Bwkha bai khe nini je hamjakmungno dophani bagwi je sacrifice khai samung khainani hinmani a scope manglak, abo ekmatro regional political party o tongtwtwino ha dophani bagwi kok saimano, dabini bagwi kok tisaimano, otyachar khaijak tongma bagwi kok tisaimano, justice ni bagwi kok tisaimano. Chwng nukha abo hai, jephuru agi chini bukhukjwk Patel Konya Jamatia song, one of the most powerful bwrwini bising leader hinwi chwng kha ragwi bono chwng hamjago hai si. Tini tamo nukha, BJP hai political party o thangma pore je ama Tripura ni Kokborok language no Roman script bai swinani bagwi chwng onek bosor romwi je demand khai tongmani, abono pojonto se chwng tini bini bukhugo Devanagari script ya Roman script se hinwi sanani bagwi pojonto bukhuk chup khaima tongo chwng nukha na. Takhuk Biswajit Debbarma, sal kwthang kwthang kogwi bwtharjakmani, abono twi kunu kok saimanya norok nukha na. Kintu bo agi regional party tongphuru bono khorang kwrak khe tisaka, abono twi andolon khaikha, fight khaikha, kha dunukmani janokha, kintu tini chup khaima tongo. Obo haino nuknai, chini Sir Jitendra Chaudhary songno bo, borok bo National Political Party o tongwi kha dunukmani tongo, Tiprasani bagwi kok sana muchungmani tongo, Tiprasani bagwi chaya wng tongmani nugo. Ang saimano, bobo onek bar no live ni bisingo, live camera ni bisingo bo samani tongo je illegal immigrants rok tini hai salo bo hajar hajar ayang narni borok chini yango phai tongmani rok bobo saka. Kintu tamo khwlai manya, abono twi kok tisai manya aro tongwi. Regional party tini bubagra sacrifice khaiwi agi Congress ni president tongmani, state president, kintu sei state president no bo post no torjakyawi, bini important rang no torjakyawi, bo joto kisu yakarwi chwng Tiprasarok ringmani bagwi, chwng Tiprasarok bono koimani bagwi bo tini phaiwi ground no fight khaikha. Onek kisu sacrifice khai fight khai tongo. Borok munuisu onek somoi chaya wngwi mano, decision wrong wngwi mano, abono family bisingo achugwino salaiwi kaham babe solution tikhlai laiwi chwng khlainani dorkar hai si. tabuk senior rokni thani chwng junior rok swrwngo. Senior leaders rokni thani tinini young generation rok swrwngo. Judi kaklai phuilai wngwi tongkha hwnkhe khwnani junior rokbo, khwnani young generation rokbo.